Shalom. Ya meri selamat pagi ngagai bala kitai. Awakka Tuhan Yahweh ti Apai kitai enggau Jesus Kristus ti Juruselamat kitai merekat ke kitai meri kitai pemaik enggau pengaga ke pagi tu. Amen. Haleluya. Ya ke pagi tu Roh Kudus nyungkak kitai belajar, nyungkak kitai nyagam lebih dalam agi, lebih silik agi. Nyangka kitai ulih nanya diri empu, nama reti pengidup? What is the meaning of life? Nama reti pengidup? Nyadi kena nyaut tanya tu, iya Roh Kudus ngiring kitai ngagai Bup Pengajar. Kitai muka Bup Pengajar. Bagi satu baris satu ngagai 11 si panjai mimit ne. Jadi kitai sama go through sama uhh belemati ke pekara ke saut. Ti diberi Tuhan ba bup Pengajar bagi satu dari 11. Nyadi enti kitai meda baris ke satu iya nya tu jaku siku tu jaku orang siku ti bepenemu dalam. Anak lelaki David ti nyadi raja di Jerusalem iya nya Raja Solomon. Nyadi Raja Solomon tu tadi siku ari raja ti besai amat kuasa, ti dalam penemu, ti uhh uhh chukup mayuh reta tengkira. Nyadi iya dalam mimpi betemu enggau Tuhan. Lalu Tuhan nanya iya, tu peda kitai ba satu Raja tiga baris 11 ngagai 13. Nyadi Tuhan nanya iya, Nama utai ti dipinta nuan ari aku? Enti Tuhan bejaku ngagai kitai, nanya kitai munyi tu, Nama dipinta nuan ari aku? Nama utai ti dipinta kitai? Ya. Pengeraja, pengaya, duit beringgit kin. Ya. Tang Raja Solomon tu tadi nama ti dipinta iya? Iya enda minta pengeraja, iya enda minta pengaya, iya enda minta umur diri panjai. Iya semina ba baris kesemilan iya minta penemu dalam, wisdom. Iya minta wisdom, minta penemu dalam. Raja Solomon tu tadi munyi ku aku chukup bekuasa, chukup uhh besai pangkat tinggi darjat dikelala semua mensia dalam sejarah nadai orang lebih kaya. Billion A ke ni trillion A enda nemu chukup chukup raja uhh chukup uhh nama nya besai kuasa. Nadai ti kurang utai timpang ti kitai meda ba penemu dunya. Tang ba baris ti kedua iya nyimpul iya nyimpul reti pengidup. Semua utai udah disepi udah diasai pengaya pengeraja penyamai dunya tu nadai utai kurang utai timpang. Tang iya nyimpul pengidup ba baris ti kedua iya nya pengidup nadai reti. Nadai nadai reti. Pengidup iya ti nadai utai kurang utai timpang besai kuasa tinggi nama raja. Ke pengujung iya, iya nyimpul pengidup. Pengidup nadai reti. Pengidup adalah kesia-siaan. Life is a vanity. Nyadi enti kitai sekali imbas meretika merening utai tu nyangka kitai tertanya-tanya pengidup nadai reti tang enti kitai meretika jaku asal vanity. Vanity enti iya jaku Hebrew ti dikena ditu iya nerangka utai ti sementara. Ke pengujung iya enda ulih meri kepuasan ti kekal ngagai kitai. Nya reti reti uhh nadai reti ditu. Ngagai kitai salin nadai reti. Enti iya ra peti vanity. Life is a vanity. Iya nerang ka utai ti sementara. Pangkat, derajat, pengaya, pengeraja, pengidup dunya tu ti sementara ku iya ke pengujung iya enda ulih meri kepuasan ti kekal ngagai kitai. Some things temporary and ultimately unable to provide lasting satisfaction. Nya ke ti nadai reti ku iya ditu. Nyadi nama kebuah reta tengkira duit ringgit pangkat derajat enda ulih meri uhh lasting satisfaction tauka enda meri ulih meri kepuasan kekal. Laban enti kitai mereti laban mensia tu tadi dicipta ngambi ke ngembuan kaul enggau Tuhan ti ngaga nempa sida nya aja. We are created for a relationship with God. Reti nya enti nadai pengidup nadai Tuhan dalam pengidup kitai nadai kepuasan kekal. Tapi enda enda ulih meri kedamaian ngagai jiwa, ngagai semengat, ngagai soul. Pia ku Raja Solomon tadi. Nyadi ku iya. Reta tengkira nadai salah ngiga kitai lebih nemu beguna tang iya enda meri kepuasan ke kekal. Nyadi awakka kitai ulih bisi uhh bisi uhh kepuasan kekal tu tadi ku iya kitai mesti uhh bisi Tuhan dalam pengidup kitai. Enti pengidup kitai nadai Tuhan, pengajar pengaya semina sementara ba dunya tu, pengadang kitai pen sementara nyadi tu enda ulih uhh meri kedamaian ngagai meri kepuasan ngagai soul ngagai semengat ngagai jiwa kitai. Reti pengidup ku iya nya uhh ti meri reti to give meaning ti meri reti ngagai pengidup kitai ukai ba reta dunya tang ba kitai ti nemu Tuhan kitai ti rindu ke iya enggau kitai ti mela iya. The purpose of life is not found in material success but in knowing, loving and serving God. Tu lesson lesson ti keterubah. Di dipelajarka kitai ke pagi tu ba baris ti kedua. Kitai meda ngagai baris keempat. Serak siti diganti serak siti tang dunya mengkang enda berubah. Dunya mengkang enda berubah. Ditu nerangka kuasa Tuhan, kesetiaan Tuhan enggau juluk ati Tuhan enda berubah sepanjai zaman. God's power, faithfulness and purposes remain the same. Throughout the ages. Nya reti dunya ti enda berubah. Tu mega nerangka pengidup kitai di dunya tu sementara. Kadang enda chukup lama. Time life is very short. Enda berasai ditu umur nyuka 70 taun enda berasai asai ke kemari agi bujang. Nadai berasai pengidup. Nyadi pengidup kitai terlalu singkat nya ku iya kitai anang fokus ba utai ti negatif fokus ba. No point kitai wasting time belaya bedendam nya reti iya. Life is too short for negativity. Nyadi enjoy life ditu sementara pengidup kitai ku iya baka wap baka befer. Baka befer tu peda kitai ba James 4 baris 14 baka befer. Siti aku tebacha ka siti uhh tulisan kiti ba chukup manah. Pengidup kitai baka ambun ku iya ti engkating di ujung tau di ujung daun. Tu bisi uhh bisi biblical tau. Datai mata panas iya ayas just baka nya aja. Raja Solomon ngajar kitai meretika utai ngelui ari pengidup kitai ti sementara lalu enchabar kitai ngulihka utai ti ngembuan nilai-nilai kekal, eternal value. Kitai merening ngagai utai ti kekal, nyuluk utai ti kekal laban utai ti kekal enda ngelebu kitai. Look beyond temporary things and seek what truly has eternal value. Tu pelajar pelajar kitai ke kedua ari Raja Solomon tadi ba baris ti keempat. Kitai meda baris lima ngagai tujuh. Mata panas semampai tumbuh, semampai padam, pulai belubah-lubah ngagai endur alai iya ti deka berengkah baru. Ribut muput ke selatan, muput ke utara, bepusin-pusin lalu pulai baru. Semua ai sungai rarat ngagai tasik tang tasik enda nemu penuh. Ai pulai baru ngagai endur alai sungai belabuh lalu rarat baru. Bisi beberapa pekara ti patut dipelajar kitai ari ari pemandang tu. Iya keterubah nengah nengah hukum alam nengah alam semesta Tuhan madah ngagai kitai pasal iya pasal Tuhan ti chukup dalam penemu God is full of wisdom iya amat bekuasa nerangka sovereignty iya. Iya ti amat bekuasa ti faithful ti tetap ati. Enggau ti enda kala hilang kawalan ke atas utai ti digaga di tempa iya. Tang ke bendar semua utai bekereja nitihka tuju enggau juluk iya ngaga semua utai. Iya udah madahka ai anyut kili tetap anyut kili tu ke ketetapan faithful. Matahari tetap tumbuh. Tu tadi uhh. Nama nya? Ketetapan Tuhan. Mega iya nunjukka sovereignty, ke pemesai kuasa iya ba kitai mensia. Tu patut dipelajarka kitai. Nya alai enti kita pelajarka keterubah tadi uhh nama nya tadi Tuhan enda kala hilang kawalan. Taja pen kitai nujah nengah mayuh penusah, mayuh penguji, mayuh penanggul. Tang ke bendar semua utai bekereja nitihka atur enggau juluk ati iya ti ngaga utai. Baka ai ti anyut kili tetap anyut kili. Enti ai ti nyau anyut kulu enda nemu enda nemu kati ku ne. Uhh tu ke uhh nama uhh kesetiaan ketetapan faithful enggau kuasa iya. Iya tu utai nya tetap nyadi baka ti dikedeka ke iya. Pelajar ke dua peda aku udah diperatika kitai nya taja. Ba pengidup kitai ditempuh mayuh macham penusah, pemerinsa, penguji enggau mayuh agi pekara ti enda diperetika kitai. Kitai anang putus asa laban Tuhan nemu utai ti ditujah ditengah kitai. Iya nemu penguji ti ditapi kitai. Kitai ulih bisi damai dalam ati kitai laban kitai nemu Tuhan bekuasa penuh dalam semua utai. Nyadi pelajar serahka semua pengirau, penusah, penanggul ngagai Iya, laban semina Iya aja ti bekuasa sereta enda kala hilang kawalan, lalu Iya mega tetap dalam semua utai. Iya ti bekuasa atas semua utai, lalu Iya enda kala hilang kawalan dalam semua utai, indah penguji, penanggul, indah pemati ti ninggang kitai. Nya. Enda sigi atur iya. Kitai meda ngagai kebun Eden, tanah sigi pulai ke tanah. Nyadi taja pia Tuhan enda hilang kawalan, Iya faithful lalu Iya bisi rencana ti manah ngagai kitai. Siti agi pekara mega patut ditemu kitai, atur Tuhan, rencana Tuhan, peneka Tuhan nadai utai ulih ulih nanggul nekul, nadai kuasa ulih nagang Iya, iya nadai utai ulih ngemuntanka Iya. Munyi ku tadi, nadai utai ulih ngasuh ai anyut kulu. Nadai. Tu udah ketetapan Tuhan. Udah disebut Iya baka nya, Iya tetap baka nya. Tuhan bekuasa, tetap bekuasa dalam utai ti digaga ditempa Iya. Nyadi alam semesta mandangka atur ti udah ditetapka Tuhan lalu semua utai bekereja nitihka neka iya. Tu pelajar kitai alam semesta mandangka atur iya ti udah ditetapka iya lalu semua utai bekereja nitihka peneka iya. Creation reveals the order established by God. Reti nya asal order nya udah ditetapka baka nya baka nya meh iya. Tu patut ditemu kitai. Kitai macha baris kelapan semua utai. Ngujung ngagai pengelelak magang. Pengelelak ti enda ulih ditelah. Mata kitai enda nemu puas meda utai, pending kitai enda nemu puas ninga utai. Mensia nama nya ati mensia ati kitai tu tadi ngembuan pengingin ti nadai sekat. Pengingin kitai nadai sekat. Bisi orang nugungka duit nya penuh siti kondominium. Agi mega nugungka agi nadai nemu puas. Ati mensia enda nemu puas. The human heart possesses desires that never seem to come to an end. Raja Solomon ngajar kitai kepuasan ti sejati ukai ba pengeraja dunya, ukai ba pangkat derajat, ukai mega ba pemujur pengidup kitai ba dunya tu, tang ba pasal Tuhan ti bisi dalam kitai. The true satisfaction is not find in abundance of possessions, accomplishment or experiences, but in the presence of the Lord. Tu pengalaman Nabi Suluman kitai enda nemu kitai bedau bedau datai ba tikas pengeraja pengaya baka nya iya engka kitai bepikir wang ti kaya raja nya mayuh pengidup iya. Tang ko Nabi Suluman ti udah datai ba ba tikas pengeraja pengaya kuasa tu tadi ukai ku iya. Ti ngasuh kitai. Ati kitai tu tadi uhh bisi reti, bisi makna iya nya lebuh Tuhan bisi di dalam ati kitai pia ku Nabi Solomon. Nyadi lebuh Kristus nyadika paksi, nyadika center pengidup kitai, kitai ulih ngasaika kepuasan sejati ti ngelui ari kepuasan ti diberi dunya. Nyadi pelajar ari baris lapan tu tadi nyungkak kitai awakka kitai ngiga utai ti bisi ba Tuhan, utai ti enda ulih ditemu kitai ba dunya, pengelurus, pemaik, pengaga, tuju pengidup ti amat meri kepuasan sejati. Ngagai semengat kitai. Ya, to seek in God what the world can never provide, peace, purpose and fulfillment for the soul. Kitai selalu ngiga utai ke keperluan daging, material. Tang Raja Solomon udah utai ti material tu tadi udah dempu iya magang tai iya ngasaika ati agi puang nyadi utai ti ulih ngemenuhka ati iya ti puang ku iya hadirat Tuhan dalam pengidup iya. Tu experience iya lah. Kitai bedau experience pengajar pengaya bedau. Bedau experience duit bejuta pun nadai. Anak agi trillion billion baka enggai iya tu. Tang iya udah datai ba tikas nya iya ngajar kitai. Tu iya ajar iya ngagai kitai. Baris ke 9 ngagai 10, utai ti udah nyadi suba deka nyadi baru, utai ti udah dikereja suba dikereja baru, nadai utai ti nyengala baru. Nothing new under the sun nya. Nadai utai ti nyengala baru di serata dunya tu. Ku orang, Peda kita, tu utai ti baru. Tang utai nya ukai utai ti baru, laban utai nya endang udah nyadi kelia lama sebedau kitai nemu. There is nothing new under the sun. Teknologi berubah, society berubah, dunya makin moden ko kitai. Tang perangai mensia, human nature. Tetap enda berubah. Pergumulan mensia, penyai mensia, pengirau uhh fear tauka nama fear tu uhh penangi, cita-cita sereta keperluan mensia tetap sama ari serak siti ngagai serak siti. The struggles. Sins, fear, dreams and needs for people have not changed throughout the generations. Teknologi berubah amat tang nature kitai tetap enda berubah. Nama kebuah laban beberapa minggu ti udah kitai ninga sempekat Adam. Tuhan ngaga sempekat enggau Adam kitai nemu. Sempekat tu agi valid agi binding. Nyadi kitai nemu ba pemungkal tiga uhh sempekat Tuhan enggau Adam. Bisi dua pekara dasar da patut ditemu kitai iya nya uhh pasal humanity pasal pasal manusia anak kuasa Adam ti uhh betempuh enggau krisis dalam pengidup uhh indu uhh ku iya tadi pedis beranak. Nyadi siti agi uhh kitai Iban tu anak bukai kitai kitai mensia tu siti blaming game meh ngaga scapegoat. Baka Awa lah Tuhan nanya iya nama nuan makai buah tu enda dasuh ku pakai. Nya ular nya nipu aku nadai nyalah diri empu. Udah nya nanya Adam, Adam nama kebuah deh makai? Nya indu ke digaga nuan ke aku nya ti ngasuh aku makai aku. Iya enda kala kitai try to put blame. Kitai enda kala enda kala jujur enggau diri empu. Kitai selalu uhh nyadi sikap tu krisis tu datai ke sehari tu nya uhh kitai enda ka muka enda ka ngaku penyalah diri. Kedua enti kitai meda uhh anak kuasa Adam relationship crisis. Adam enggau Hawa pun pun mula-mula udah krisis uhh krisis ketegal buah ti enda tau dipakai. Enti kitai meda uhh Adam enggau Hawa bisi anak Abel enggau Kain bebunuh diri menyadi ketegal dendam ketegal dengki diri menyadi. Ke sehari tu pun tu tetap nyadi ukai tu prototype Adam tu tadi udah nyadi ka kitai anak pelesa Adam sigi baka nya. Sehari tu diri menyadi mayuh orang belaya ke reta orang tuai ngagai court meh kelih belaya ke reta nyema ke jaku tu orang tuai udah nadai. Ari keluarga relationship kitai krisis entara diri menyadi entara menua entara bansa siti enggau bansa siti tu enti kitai meda bup sempekat lama beperang bebunuh ti kitai meda sejarah mensia sigi bebunuh. Baka Abel bebunuh enggau Kain. Nyadi prototype tu udah nyadi nyentuk ke sehari tu. Teknologi berubah amat semina senyata ti ti berubah. Sifat kitai ti deka beperang deka bebunuh tetap sama. Suba ngena sangkuh, ngena duku, diatu ngena nuklear tetap bebunuh. Teknologi berubah tang sifat manusia enda berubah laban laban covenant laban sebekat di kebun Eden agi binding agi valid datai ke diatu. Ya sebekat tu semina semina terbatal lebuh dunya baru langit baru mensia baru kitai tu enda ukai tumbuh tu agi nya baru iya terbatal. Ground tanah tendur kitai tu tadi. Bisi dua pekara covenant ba Adam tu tadi. Generation iya nya tanah kitai struggle, kitai make a living, kitai begumul ngidupka ruang bilik. Begumul ti kitai agi bumai begumul bumai. Diatu ba dunya moden kitai begumul enggau bekeni ko ngidupka diri, ngidupka keluarga. Bekeni ko kitai idup ba dunya tu awakka memenuhi keperluan kitai. Tu iya tu agi binding sampai Jesus datai ti kedua kali. Timeline iya sempekat Adam tu tadi terbatal lebuh Jesus datai ti kedua kali. Nyadi ke sehari tu kitai ti arap kitai ti enda arap is still binded is still bounded by this covenant. Kitai ti nerima Jesus pun agi terikat sempekat tu semina terbatal lebuh Jesus datai ti kedua kali dunya baru nya baru dunya lama tu tadi enda agi kena sumpah tubuh kitai kai digaga ari tanah agi tang ngembuan tubuh rohani timeline iya the second coming of Christ. Nya baru uhh Adamic Covenant tu tadi terbatal. Kitai amat bisi uhh pengidup ti baru, ciptaan baru tang ciptaan baru ti bisi dalam kitai ti kediatu bedau complete. The process of transformation, the process of recreation ba kitai tu tadi bedau complete. Iya semina timeline iya complete lebuh Jesus datai, kitai bisi tubuh ti baru, serega ti langit ti baru, dunya ti baru. Nya baru transformation kitai, perubahan kitai complete. Jadi kitai merening ngagai uhh utai tu. Baris ke-11, nadai orang ingat ke utai ti nyadi dulu kelia lalu nadai orang jemah ila deka ingat ke utai ti deka nyadi ari kenyau diatu nyentuk ngagai jemah ila. Ku iya reti ko ditu tadi pangkat derjat berita jelai nama kemasyuran kejayaan di dunya tu semina sementara. Ya kitai ulih mereti ke mayuh pejuang-pejuang kelia nadai deka ingat ke orang agi. Lebuh kitai mereti ke aki ini kitai angka aki agi ko ingat laban agi begulai enggau kitai ne pia. Nyau ichit enda kala dep peda amat meh nya peturun kitai nadai nadai ingat ke deh. Berapa peturun orang ingat ke kitai. Nyema ke jaku kitai empu berapa peturun anak kitai engka ingat ke kitai. Uchu udah nya jaga ku nadai sapa agi entah ku iya enda nemu ku iya. Uhh nadai deka ingat ke orang agi kitai. Uhh nadai deka ingat enti kitai tumu bebini ichit agi ga ingat ke kitai. Enti kelaun baka aku tu. Uchu nadai meda ichit. Nyadi ichit pun enda udah enda nemu kitai agi. Nadai nadai deka ingat ke orang agi. Iya pelajar ditu ke iya. Anang minta dikingat ke mensia, anang minta dipuji dunya ke. Anang ngaga dunya nya baka baka audience, baka penonton. Ukai ku iya. Lalu kitai ku iya. uhh anang ngarap ka dunya tu tadi betempap jari ooh sanu tu best uhh sanu nya chukup puji dunya. Ku iya ke bendar ku iya kitai siku aja penonton kitai siku aja orang ti meda ti nemu kitai iya nya Tuhan. Iya ti uhh meda iya ti nemu lalu iya ti ngubah kitai. Anang nibuh minta puji dunya, pia ku iya. Nya alai tuju enggau juluk ati kitai siti aja, iya nya tetap ati dalam penguji, tegap dalam pengarap nya ti ngembuan nilai-nilai kekal ba Tuhan. Kadang orang enda setuju enggau kitai, orang madahka Jesus ti ada di pun di baruh ke uma sama enggau ti ada di dulang sapi. Nadai hal kitai madah enda sama, dunya madah sama nadai hal. Nibuh nibuh pinta nama nya tadi approval ari dunya. Tuhan ti ngupah kitai awak iya aja meh nemu, awak iya aja meh ti uhh iya lebuh iya datai enti kitai tegap, enti kitai tetap, enti kitai betul, well done, good you are my faithful servant. Nya aja siku aja penonton kitai. audience kitai. Anang don't try to please the world try to please God. Anang uji nama nya uhh nama nya tadi uhh minta puji dunya enti orang enti amat orang bisi puji awak Tuhan ti muji kitai. Laban iya ti ngubah kitai. Laban iya ti nemu ati kitai. Iya pelajar tu tadi kemasyuran enggau segala pencapaian dunya tu enda kekal. Ti kitai deka uhh tu tadi semina uhh di dalam Tuhan bisi nilai-nilai kekal. Iya bup pengajar tu tadi bup pengajar 1 ngagai 11 ngajar kitai mereti ke utai ngelui ari pengidup kitai ti sementara mencabar kitai bebendar ngiga enggau ngulih ke utai ti ngembuan nilai-nilai kekal. Kitai merening ngagai utai ti kekal naka ulih nyuluk utai ti kekal laban utai ti kekal nya meri reti lalu enda ngelebu kitai. Tu pelajar ari Raja Solomon, Look beyond temporary things and seek what truly has eternal value. Iya duit ringgit, reta tengkira, pangkat derajat, iya nadai salah kitai ngiga. Tang dalam semua utai nya semina bisi reti enti Tuhan bisi dalam pengidup kitai. Laban semina hadirat Tuhan, Tuhan ti bisi dalam kitai. Nya ti amat ulih meri kepuasan sejati ngagai ati, ngagai jiwa, ngagai semengat kitai. Diharapka kitai semua kitai bela diberekat pagi tu ulih ajar Raja Solomon lalu Apai di serega merekatka semua kitai. Amen.